kechengsi APHLC Youth Conference mesen pen kapaman ponlong. ACYPA atum pen Bokajan SDO Civil arideng pinpur alo pajirpon. Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum pen kulat along trading license kelang kachari asai kedengpon. Kisan Morcha BJP East Karbi Anglong District Committee, District Executive amei kapaman pon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non adap abirta along pen Samyo Jang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Jangmi achiklo niphai kethom pen phli arni an kejutsi arni Chokihola Indoor Stadium aklam along kechengsi Youth Conference mesen pen paman pon. Labangso det pen aphi J.I. Kathar pen japonsi Ru Semson Sing Ingti lapen Thong Nokbe aphan kachikimo asai dengpon. Lapen bangso amei along cultural kekan chepaklang pon rinti. Pini labangso kechengsi Youth Conference along reception along amen kechethapdun atum kadokave bang 500 sose lapen ladak Nilip angkang arat atum aphan amen kethap ke-un-e do-olang puta than. Lapen Karbi Anglong helovingving atum sitame nangchetongdun puta thanponthu. Sabang kechengsi lo, APHLC akon General Conference abang he batai dolo, bang batai polo. Ya non abang ke netum batai youth atum det abang he pini kechengsi lo. Lapen son thakthaksi along aprek ta dodam bomjilang. Conference pu abang kalilo, morning along aprek dopo, ba son thakthak meeting kethe dobomjilang. De pini labangso inglong akhei atum mate itum Karbi pen chenglok, Dimasa Kuki pen chenglok itum la Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen Dima Hasao pen nangchetongdun ma pini? Pini West Karbi Anglong, Dima Hasao lapen along tin pen nang do-etlo. Pini ko-an bak armu aphai doji la? Pini 2000 sose chot. 2000 sose chot pini. Lapen labangso nangtum la inglong akhei mate itum adet kachiraikom thekji aphan kopipi asai nangtum non kevangji la atum dengponji? Asai kedengponji ke lake itum ke democratic country. Lapen ke itum parliamentary system si parliamentary struggle pulo. Athema parliamentary kalidet pulote hile pen akarbar lelo, hile pen ke lake hai un-e theklonglo kedi. Kehaiji kali kerem dun thuloklo ke, emethang adet ta bang aphan chipi thunang-etlo ke la hile pen apot. Lasi non ke netum ke hile kaibong pen ke, kachok kachetheng pen keklem kelo, election chepahaivek nangji lahelo. Ako Karbi atum ta party, halaso party si kahaibo pu amat le, aning kechepethe nangji pu ta kali, lata. Kopi a-party lo kahai, koson a-party ladak monit atum, lasi la rat atum ta matha nangji. BJP haidet alang ta pulote hedi, abinong BJP haidet alang ta pu ke kipu atum hedi, Congress na haidet alang ta pu ejat vetlo lake. Ante labangso kedamtang la West Karbi Anglong along kachesong ahut nangtum aphan la bang throk atum aphan phatek bengchek aputhak. Lapen non ke koson angdeng si nangtum klembom bom nangso? Non nerkep arni si ako case hearing dothuji pusi pu la bang throk atum aphan. Lapen neli amat ta pen ako bail enthu nangji. Akaprek a-case ko neliphan nangpebonthu. Kopi a-case lo sir labang? Kopi a-case lo ne, Bongo Sena pu pudet apot pu aroko. Seta Bongo Sena pu ke pume lake, di, KPLT pu ta pubomlo ke ante. KNLF pu ta pubomlo, UPDS pu ta pubomlo, ULFA pu ta pubomlo. Latum aphan ke la Bongo Sena atum aphan ke pu nangne pu ke aron re lake. Hala dak halatum ta Bongo Sena dokok apotsi non AFSPA ke do-ilo bo. Non East Karbi Anglong AFSPA dolang ke di non anta. Lapen ladak athema East anatthu abang ke la Bongo Sena do-o ke. La apot rokom AFSPA. Youth Conference kepaman pon chenglo. Lasi nelitum kachini pon ateng, mate kechupha pon pen non kevang ateng abang ke dopik. Sitame non nelitum aphai kelong pon ateng abang ke, 15 bak ke doji. 1500. 1500 bak ke doji. West Karbi Anglong, Karbi Anglong lapen Dima Hasao pen abang ma? Oh, kalang lo, vanglo. Mane netum dak registration ke-en alongsi la 15 abang ke netum akhai longponlo sitame Nilip angkang abang ke unlimited si kevang. Lake khei ajoine. Hisap un-edetlo, aphi abang ke netum ta amen ta tok un-edetlo. Sitame la 15 abang ke netum amen longponlo. Lasi dopik lang, lapuson amen ketok longle sitame. Lapen labangso Kedamtang Jangmi niphai phli arni, anerlo porphai hini apor malom, Anti Corruption Youth Power Assam, Karbi Anglong District Committee atum pen, Bokajan SDO Civil arideng pinpur alo pi pajirpon. Jasemet pinpur alo along kejongpon lake, non India detpi along BJP asorkar kacharibom ke, hormu hortar ador keso, gas cylinder phiroi athe, horsun kelok kecho jangthu, dali, toll taxes, sang pen chenglok, hormu hortar ador kapaso aret ke rat avi kechongsiplo puta, pherangke karju ahut than pachini. Jongsi hormu hortar ador kapaso pen ador pajumje pute kevangjilang arni ke erset prungset pen chesong nangkokpo puta pachinipon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. বৃদ্ধি কৰি তেওঁলোকে মূল্য আপোনাৰ হ্ৰাস কৰিব পৰা নাই, কিন্তু বৃদ্ধি কৰি আছে টোল গেটৰ। জনসাধাৰণ ৰাইজক তেওঁলোকে মাথো মাৰ দিছে। একান্ত কথা এইটোৱে, তেওঁলোকে জনসাধাৰণ ৰাইজক মিছা কথা প্ৰতিশ্ৰুতি দি এই চৰকাৰ গাদীত বহিছে আৰু তেওঁলোকক কি কৰিছে, আপোনাক মাধম মাৰ দিছে। তেওঁলোকে কোনো ধৰণৰ চৰকাৰ চলাবলৈ কাৰণে কৰা নাই। তেওঁলোকে এই বছৰ আপোনাৰ চৰকাৰ অতি শীঘ্ৰে চৰকাৰ আপোনাৰ নামিব। তেওঁলোকে যদি বস্তুৰ দাম অতি শীঘ্ৰে নকমায়, বৃদ্ধি হ্ৰাস নকৰে, তেনেহ'লে চৰকাৰ আপোনাৰ স্পষ্টকৰণ আমাৰ দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ গোটে। আৰু জনসাধাৰণ ৰাইজে চাইছে, যি চাবলগীয়া আছে তেওঁলোকে চালে, তেওঁলোকে চৰকাৰকে 7 বছৰ চালে আৰু যিমান আপোনাৰ পাইছে তেওঁলোকে বা বস্তুৰ দাম কোনো কাৰণত বৃদ্ধি কৰিব পৰা নাই, হ্ৰাস কৰিব পৰা নাই, বৃদ্ধি কৰি কৰি গৈ আছে তেওঁলোকে। আমাৰ স্পষ্ট কথা এইটো। Karbi Anglong Autonomous Council along nidu kapalong pen Karbi Anglong along kachingthur asai keklem-iji pura KAAC Taxation Department atum pen Karbi Anglong angkang prekjam ahithi kulat along akenangsot alo kelang kacharipon asai kedengpon asonsi kedamtang Jangmi niphai phli arni Nijang Karbi Anglong Hongkram Longchap lapen Amtereng arong along akulat trading license lapen akenangsot alo aputhak kelang kachari asai kedengpon. Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum pen kapinkhat atengsi akulat along tin sitame trading license kelang kachari asai dengpon nangkoklo pusi pachinipon. Trading license lake Karbi Anglong arlo kedo Karbi akhei pen kaprek mate kengsang akhei atum anke trading license dovek nangji. Lapen Karbi akhei atum sitame kulat kachobi atum ke isi NOC alo cheselam-et nangji puta pherangke athengno Inspector Sarbongtok. Okay. Longjap. Lapen Eden Barim chun chun damlo. Ke Hongkram ta non non mang thro. License kechekem kri atum si jong lang hedi. Puthe atum bang ini aron ateng pen thankang lo. Si sinai ma, PTX pi pas sinai ma. Trading license pi pas sinai ma. Lapen Karbi Anglong arlo kedo Karbi akhei atum komatne abangphu bangphi atum jongsi inglong ahan kachojor lapen broiler a-ok kachobipon akulat so atum aphanta ningkan pho pen 3000 atangka Taxation Department atum aphan pinangji puta pachiniponthu. Atum aphan abangke trading license pu kali, NOC. NOC, no objection. No, labang. Ningkan pho pen abangke batai si abang ilitum ta. Nanglitum department. Lake a-trade aling lo. Lason grocery pute han pute atum abang 3000 lo, kon bak si pui hedi. Yearly lo. Yearly lo. Yearly lo. Yearly lo, ningkan pho pen batai si. 5 years pen, 5 years pen pho. Pulotangte lapuson alanglitum, la han amokha kachi-or atum aphan nanglitum along, nanglitum taxation department pen abang ningkan pho pen 3000 ba 5000 ke kipi kenangsot lapulo ma? Oh, lapulo, kenangsot. Kadokave, kadokave atum ta pivek nangpo? Oh, lapu chingthum abangke asai dengponlo hedi. Itum kali jalo ke council authority pensi. Council authority. Employee mina pusi itum abangke. Arnisi along pen 200 bak si longchot tahai mate ningkan pho pen 34 kipi nangji pu abang kosonsi alanglitum kipi unpo. Labang nangli ahin pen pisi pui. Ningkan isi pen pute ningkan pho pensi 3000. 3000. Kelang noi nang divide pute mi, ningkan isi along 200 ekma ekma ni puan da aram se. Kalang. Tang pivek nangpo. Lake authority lo ke council Sixth Schedule aron ateng mesi regulation ateng lake klembom lake. Must be lo, lo abang ke itum mane trading license ke, ito lo puyo. Main documents lo itum lo. Ada abe pute atum ke paper hai abang klembom de ke. Ji. Lake abang ke authority atum lo chini. De. Kali itum authority dolo. Muthe lahai decision making lake. Ke hai itum mesi chini. Tanya. Hongkram Tiniali along kachojor akulatso kebipon arnisi along han kachojor pen ko-ansi longjima, laso angbong pen jongsi Taxation Department atum aphan 3400 atangka pithu nanglang pulote nelitum ahemtun kosonsi kachepangreng unjilang pusi kulatso kachobidun Sangpi Kanam Rongpipi pen ningripon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Ke, kipidun si keme keme sitame non ason nelitum ason son ahan isi hini teng teng si sok pen. Jongsi. Oi, bondo ba. Teng teng ni ahan chobikok pen kachojor pen jongsi ningkan isi along pen 3000 4000 pinang pulote nelitum ke hala sorkar atum aphan lo ma kipiji. Mate neliphan, nelitum neli somar aphan lo ma an churi piji. Kedamtang Jangmi niphai kethom arni anerlo porphai isi apor lakha 22 Sarupathar MAC constituency kaparlo Japralangso Nihang Donsori aklam along BJP Kisan Morcha East Karbi Anglong District Committee District Executive amei kangnipon. Bangso along Mongol Sing Hanse, Kisan Morcha BJP East Karbi Anglong District Committee ameiphu kacherapdun Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi pen BJP alama pangjarpon. Bangso along Mongol Sing Hanse, Kisan Morcha BJP East Karbi Anglong District Committee ameiphu kacherapdun Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi pen BJP alama pangjarpon. Kedamtang Jangmi niphai kethom arni anerlo porphai isi apor lakha 22 Sarupathar MAC constituency kaparlo Japralangso Nihang Donsori aklam along BJP Kisan Morcha East Karbi Anglong District Committee District Executive amei kangnipon. Ko-an jakong horang pidunji aphan kachisi kachedang do? Labangso aputhak la non kevangji MP election aphan kadokave nelitum chesik ta chesik bomlo. Lapen ke nelitum un-an labangso Kisan Morcha ahin pen abangke rongso rongbot atok anu an sitame labangso a-MP election kepahaiji aphan nelitum chesik ponlo lapen haivekji pusi nelitum ining thepon. Aphrangsi pini labangso Kisan Morcha District Committee Executive amei along labangso aputhak nelitum kachingvai ponji lapen kevangji arni aphan keklem ponji aputhak neli the theni nangtum athengno ningje. Lasi nangtum kadokave pini labangso nanglitum kedo-an a-channel kelang akorte lapen ingjir atum aphan an sitame nelitum District Kisan Morcha ahin pen ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Lasi nelitum akemang lason helo, Bharatiya Janata Party labangso asong along labangso kacherap kethetan mate morcha nerkep do, morcha nerkep angbong pen ke kechengsi Mohila Morcha atum abang executive do-iklo, lasi pini nelitum second abang ke Kisan Morcha atum do-iklo, lapen ako kevangji tarik 10 arni abang ke Yuva Morcha atum do-ikpo. Lasi labangso mo pen nelitum pini labangso amei along jasemet nelitum kachingvai ponji lapen nelitum akemang ke lahelo, je labangso Bharatiya Janata Party labangso government ruling bom apor ahut pini kadokave labangso East Karbi Anglong district angkang mate la kheti bati kachoklem atum aphan an pini nelitum kepangri ponji aphan lapen sorkar pen kopisi kipi kepajir lahai aputhak laso awareness lapen ke lahai aputhak kadokave rong atok anu labangso keponji aphansi nelitum pini jasemet ladak chingvai ponji. Pini labangso so amei along nelitum inut banghini aphan kachopha kedo, seta jasemet CEM aphan chophalo, seta CEM abang aokreng meme pen ajok alangli pini nangchetong dekdetpo. Lasi alanglitum chingvai chingsai pensi neliphan pachini-iklo, je nangtum organization labangso amei along neli nangdun un-edetpo, neli okreng meme, puvoiphit sitame nanglitum labangso district committee parent body a-president aphansi nelitum nangchetoidunpo pusi alangli vang-ikji lapen alangli District Committee ta President lapen ke Medical Board a Chairman alangliphansi nangchetoidunpo pusi neliphan nangpachinidun. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.